Molweni artist. I hope niyaphila. But now ndifuna ndisebele endaweni encinci. Akale ndima yokuba singafuni singabanye uyirecognize iorganization ekuthiwa nguSIFSA. Umuntu uyazibhidisa. La organization ndiunderstande ingekafonywa mna by the time kuzoformalize. I was there. Ukuthi kube nee-hiccups ze-misunderstanding yinto ye-individual. Look now, obviously usupporta i-artist A1 nge-25,000 to do i-music production. Before ababenikiwe few abantu abenze i-report, which is costing. At the same time ibalance ifuneka ibe khona ebomini, kodwa size kule ndawo ethi ebafethu i-service provider yala project yi-legend. Kanti ndicalculate njengomuntu ozaziyo izinto, kaloku ndiqhelele uzenzela mna ento izinto azazi. Kanti ndiyacalculate no ayo 25,000 it is stretched. I don't know, ndiyayirhanela phaa kooma, like umzekelo iservice yomntu omnye ngirawundisha koo-50 if I'm not mistaken. Zonke ezaa nto ama-artist akayazi into yoba nguSIFSA ohleli phantsi nesebe nesebe for this project yama-artist ayi-5, and then jumping to i-BCM ama-artist ayi-12. Kulaa 12 i-9 yeyam i-9. I'm just bragging by the grace. So I'm saying, if uSIFSA was not around by the time of all these things, besizawukwazi into yoba singazifumani izinto and nemali esinikiweyo ingasebenzi le nto besiyifuna sonke yonke. But I'm so grateful on that. But futhi i-office masibe nayo imali eziyipeyisa i-artist noba zibhukanga azigigi. Noba ngoo-EPWP ama-artist mangalambi ama-artist kodwa enze into ezinkulu. Andiblame mntu on that, but okwazi uva support umuntu owenza i-art, ukhangela into yoba laa mntu wenza i-art akazukwazi na uwugqithisa umyalezo ongazuhluzwa. Thina siwuthatha umyalezo siwubeka u-raw, asithunywanga sugarcoated things. Thank you so much. Kwi-channel yam ye-community ezi zinto you need to hear them. I will take this nditheke uDisrupt district yase-BCM, nditheke e-Eastern Cape Film Hub abantu bethu. Ngathi khona into ezayo, khona ekhalayo. We'll do things, we'll collaborate with i-Film Hub. Also do ezinye nezinye neefilimu and stuff, you see. So I'm so grateful to attend that 3 days capacity building just to boost myself. Nazibona iinwele zinjena madoda, iinwele zifuneke zithi zimhlophe ndibe ndizazi zonke izinto zenu. Igama nguThembelani Ngqali, ngowaseBorder Post. Currently ndihlala eMonti iminyaka, ndigqibele kudala ugoduka because bekumele ndilungise izinto apha, ndithunyiwe ekhaya kaloku apha. So now I can go home nentliziyo emhlophe. Abantwana abayi-9 andigama lam bazawushicilela umculo ozobangela into yoba abantu bajayive. I composed a song for i-artist enkulu yethu uPortia. I'm friends with uBabalwa, Sinethemba, Legend, Brakruka, Khwalo Montes, Dakotela Flow, Franco, Kilo, who else? I think ongambalanga uNethamsanqa. I'll take this message ndiyifake ku-YouTube so that ii-offices zikwazi ukubona uba ama-artist kancediweyo ayabulela. Ndibulela iGompo Art Centre. Currently andisasebenzeli khona because kukho le nto funeka ude ukhule so that uzonika ispace abanye, but in terms of performance